الله تعالى وبركاته. الإخوة الكرام، في درس جديد من سلسلة ديال الدروس ديال Word. Donc في هذا الدرس إن شاء الله غنشوفوا كيفاش غنصاوبوا بحال ما هاد التابلو هذا، d'accord، كيفاش غادي نخدموا هاد التابلو هذا، وعندنا des questions غادي نخدموا عليهم. Donc commençons d'abord par insérer un tableau. الا شفنا هاد التابلو شحال فيه من colonnes؟ Donc les colonnes، عندنا أربعة ديال les colonnes، 4 colonnes. عندنا combien de lignes؟ Donc عندنا 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9 et 10. Donc un tableau de 4 colonnes et 10 lignes. Donc on a un nouveau document. Voilà, donc on insertion, pour insérer un tableau, insertion, tableau. Donc soit كتخدموا بهاد la grille من هنايا، sinon كتمشيو insérer un tableau. Donc on a 4 colonnes, donc ici on a un nombre de colonnes 4, au nombre de lignes, bien sûr عندنا 10 ديال lignes. Ok. Donc, إلا شفنا هنا، normalement خاصني fusionner la première ligne. Donc, je vais fusionner la première ligne. Donc, sélectionner, clic rester enfoncé كناخذ la première cellule bien sûr. كنكليكي ونجر بحال هكا la souris حتى la dernière cellule. Et après, كنكليكي bouton droit sur la ligne sélectionnée، كناخذ la commande fusionner. D'accord؟ هنا غنديميني la largeur de la première colonne. كنجي هنا le côté droit de la colonne de la première colonne حتى كتعطيني واحد double flèche ولا double trait vertical، clic ونجر على اليسار، c'est bon. Par contre هادو حتى هما غادي نصغرهم، غنجر على اليمين، donc toujours حتى كتعطيني واحد double trait vertical. Voilà، بحال هكا. Voilà، غنكبروا la deuxième colonne. نرجعوا l'exercice ديالنا. Donc هنا c'est bon، هنا ما غادي نموديفي والو. هنا غادي نفيزيوني في la neuvième ligne، غادي نفيزيوني la première et la deuxième cellule، d'accord. Donc غنمشي la neuvième ligne اللي هي هادي، غنفيزيوني la première et la deuxième cellule. Donc كنسيليكسيوني que les deux premières cellules، الاولى مع الثانيه، toujours bouton droit كناخذ fusionner. نفس الخدمه غنديروها pour la dixième ligne. Donc غنسيليكسيوني الاولى، الثانيه، تي غنديرو bouton droit، fusionner، c'est bon. Quoi encore؟ وهنا ها جوج الاخرين تا هما غنديرو fusionner. Donc ça veut dire غنجي لهادي مع هادي، غندير bouton droit، sélectionner deux cellules، bouton droit et je fusionne، c'est bon. بقى لينا couleur de remplissage. Donc la première ligne، donc couleur de remplissage، soit في ال création غتلقاو trame de fond هنايا وتاخذوا la couleur de remplissage اللي بغيتو نتومايا. Sinon bien sûr راه في l'accueil عندنا l'outil remplissage كيما déjà شفنا في les vidéos اللي فاتوا. Donc l'outil de remplissage من هنايا تاخذوا la couleur اللي بغيتو bien sûr، c'est bon. هنا la même chose، غنحاول نعطي واحد la couleur هنايا. Et après bien sûr غادي نعمرو le tableau ديالنا، غنكتبو هادشي اللي كما عندنا في ال tableau. Alors s'il vous plaît، غادي نكملو l'exercice ديالنا. Donc هادي هي ال résultat final ديال التابلو ديالنا ب la mise en forme. Donc اللي هو gras درنا gras، اللي هو centré، d'accord. كبرنا شويه la taille. Débit et crédit à droite، voilà. Donc aligner les données هادو ديال débit crédit غنديرهم à droite، d'accord. Donc l'alignement في l'accueil، voilà، عندنا في ال groupe paragraphe عندنا aligner à droite، d'accord. Question suivante. Donc, calculer le total débit, total crédit, ainsi que le rapport, d'accord؟ Ainsi que le rapport. Donc, هنايا le total ديال débit وديال crédit، ça veut dire نحسبوا la somme ديال débit ونحسبوا la somme ديال crédit. Pour le total débit راه باين clair، donc غادي نكتب هنا عندنا غير 8000، donc غنجيو نكتبوا le total directement، pas la peine de le calculer، غنكتبوا directement 8000. C'est bon؟ Alors que في débit وفي ال crédit، pardon، خصني نحسب، ندير ال calcul، ندير la somme. Donc déjà قلنا باش كنبغيو نديرو ال calcul في ال Word كنمشيو s'il vous plaît le menu disposition، d'accord، وغناخدو formule، disposition كناخدو formule، voilà. Donc هنا la formule ديالنا هي la somme. Donc غنفاسي هادشي كله، غنخلي غير égal وغندير total ديال les crédits. Donc عندنا 1960 plus 5 plus 450 plus 1200، d'accord، وغندير OK هنايا. Voyez، هنا عطانا في ال total 3615، في ال débit عندنا 8000. Donc هنا في ال rapport، donc هنا غتكون la différence entre débit et crédit، d'accord. يعني غناخذوا هاد ال débit هذا وغادي ناخذوا من نقصوا منه هاد les crédits، d'accord. Donc غنجيو هنايا s'il vous plaît toujours في disposition، le menu disposition، formule. Donc عندنا كنخليو غير égal كما قلنا، voilà. Donc غناخذوا 8000 moins 3615. Voilà, je valide. Donc, قالت لنا في ال rapport 4385، d'accord. Donc هنا درنا ال calcul ديالنا وحسبنا ال rapport. C'est bon, نمشيو la dernière question. Trier le tableau sur le champ date par ordre décroissant. Donc le tri, ça veut dire نرتبوهم، trier, d'accord. Donc le tri. عندنا tri croissant و tri décroissant. Tri croissant, du plus petit plus grand, من الصغير للكبير. و tri décroissant, c'est l'inverse, d'accord, du plus grand et plus petit. حنا قلنا trier les dates en ordre décroissant, يعني من la date la plus récente حتى la date اللي هي ancienne, d'accord. Donc انا غنسيليكسيوني غير les dates, voilà. و le tri, voilà, ici في ال ruban accueil عندنا tri AZ. غنكليكيو على هنا, s'il vous plaît. هنا, puisque j'ai sélectionné les dates, كيعطيني la première colonne dates. Donc حنا عندنا croissant, غادي نبدلوها نديروها décroissant, tout simplement. غادي نبدلها من croissant décroissant وغندير OK. Voyez ici بانه تبدل ليا, bien sûr. كتولي عندنا le 29 12 راه هي la date la plus récente, هي la date الكبيره, d'accord. Donc من الكبير حتى للصغير, la date la plus récente حتى la date la plus ancienne. C'est bon. Bien sûr, à la fin, il faut enregistrer le document, le fichier. Donc, نمشيو le fichier, enregistrer sous. Donc, هنا كنختار l'emplacement اللي غنسجلو فيها, supposons sur le bureau. كنعطي le nom ديالي هنايا, nom de fichier, et j'enregistre. Voilà. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد إن شاء الله في ال Word. Donc غادي نكملو في داكشي اللي خدمنا في الفيديو اللي فات. Donc اللي ما شافش ال cours ديال les formes automatiques, يعني الفيديو اللي فاتت، راه غادي يلقى le lien ديالها الفوق في la vidéo الفوق, d'accord. Donc غادي نكملو قلنا في les formes automatiques وغادي نخدمو les images. Donc بغينا نصاوبو هذا ال document هذا, d'accord. Donc عندنا les formes automatiques وعندنا 3 images وعندنا واحد le texte هنايا. C'est bon. Donc غناخدو un nouveau document. هنا اول حاجه غنبداو بها هي la mise en page. اذا رديتو البال هنايا، la page ديالي راها ماشي ب l'orientation اللي كتكون par défaut، اللي هي portrait. Portrait, ça veut dire كتكون بهذا الشكل هذا. Voyez بان مختلفه على les autres pages. Donc حتى هادي paysage, voilà, هادي paysage حتى هي. Voilà, par exemple هاد exercice 5 هذا، اذا شفنا ال format ديال la page ولا l'orientation ديال la page اللي هي اللي كتكون par défaut راها portrait, mais la page اللي حنا غادي نخدمو عليها مختلفه في l'orientation، راها paysage. Paysage، الا كان عندي شي document بحال ما هذا ولا شي document فيه un tableau de plusieurs colonnes، كنحتاجو نبدلو l'orientation de la page. Alors غناخدو nouveau document. Donc voyez ici, par défaut كيعطيني l'orientation portrait. Je vais changer l'orientation. Donc نمشيو mise en page, orientation. عندنا جوج ديال les types d'orientation، عندنا portrait وعندنا paysage. Donc حنا غنرجعوها paysage, voilà. Donc لاحظتوا بان l'orientation de la page ديالي راها تبدلات. Très bien. غادي نمشيو نانسيريو des formes automatiques. Donc نمشيو insertion, forme، وكناخدو la forme اللي غادي نخدمو بها. Donc ناخدو par exemple هادي، rectangle à coins arrondis. Donc غادي نكبر شويه هاد la forme هادي وغادي نبدل في la couleur de fond. Donc soit كنجيو ل remplissage كناخدو une couleur، ولا كن هنا style de forme وتاخدو la couleur اللي بغيتو, d'accord. Par exemple هاد la couleur. نقدر نبدل حتى في l'effet ديال la forme، نجي l'effet de forme, effet هنايا، وغنختاروا الشكل اللي عجبكم، d'accord. Donc بالنسبه لي غناخذ هاد الشكل هذا. Donc انا باش يمكن لي نكتب على هاد la forme، كنكليكي bouton droit حتى كيعطينا اربعه ديال les flèches. كنكليكي bouton droit, d'accord, وكندير ajouter du texte. Donc انا غادي نكتبوا le titre اللي عندنا، donc invitation, d'accord. وغادي نشونجي la mise en forme ديال le texte. Donc غنسيليكسيوني le titre، غنمشيو l'accueil, je vais agrandir la taille un peu, d'accord. On par exemple. Donc, soit من هاد A, grand A, le petit a, ولا كناخذو من l'échelle directement. Donc, غناخذ 36، غندير gras. غادي نبدل la police من هنايا. Donc, عندنا par défaut Calibri, je vais changer la police. غناخذو par exemple، غناخذ هاد ال style هذا، Arial, voilà. هنا la couleur ديال le texte, donc soit كتجيو هاد A تبدلو la couleur من هنايا, d'accord, voyez بان la couleur تبدل. Sinon يمكن لي نرجع لل menu format، ال ruban format، غنلقاو des styles WordArt. عندنا des styles WordArt وتختاروا ال style اللي بغيتو نتوما، d'accord. غناخذ هاد ال style هذا par exemple. OK, c'est bon. هنا غادي نجي ندير واحد la forme اخرى تحت منها. Donc غنمشي insertion, forme، وناخذ toujours rectangle وغادي نديرو تحت من هادي. Donc انا كنتحكم في la largeur et la hauteur ديال la forme. Sinon, par exemple انا درت هاد la forme كي هكا، بغيت نديمينيي في la hauteur، كنجي لهنا عندنا في la taille، في ال groupe taille، عندنا جوج ديال les options. Donc l'option التحتانيه هي largeur de la forme, donc هذه كتحكم في la largeur ديال la forme, يعني نزيد او نقص في la largeur. والفوقانيه la hauteur de la forme, يعني كتحكم في la hauteur. Voyez بانني يمكن ليا نتحكم في la hauteur. Sinon كنجيب la souris في هاد les petits rectangles اللي كاينين هنا لتحت, هاد les petits carreaux هنايا حتى كتعطيني double flèche, ونشوف انا la largeur و la hauteur اللي بغيت انايا. غنبدل la couleur de remplissage, donc غنمشي هنا عاوتاني style de forme, غناخدو la même couleur. Très bien. عندنا هنا un texte, donc غندير double clic هنايا باش يعطيني curseur هنايا ونكتبو soirée, voilà, entrée Halloween. D'accord. Voilà, غادي نسيليكسيوني le texte maintenant وغادي نكبر شويه la taille, غنعطيه par exemple 72 في la taille وغنديرو gras. Donc الا رجعنا le document حنا خدامين عليه هنايا, l'alignement ديال le texte ديالنا راه toujours gauche, mais هنا غنزيد غير غنوغمونتي غير في ال retrait, d'accord. Donc ماشي غنجي غندير alignement droite, non, حيت الا درت alignement droite, رد معايا البال هنا اش غيعطيني. ملي كندير alignement droite, ال texte كله كيديبلاصا vers la droite وحتى l'alignement كتولي من la droite هنا, à droite du curseur ولا droite document, d'accord. حنا بغينا l'alignement تبقى gauche, donc je vais annuler, تبقى بحال هكا, غير غادي نزيد في ال retrait. ال retrait غيكون عندنا retrait gauche, يعني retrait avant le texte. Donc نجيو هنا عندي deux boutons. عندنا الاولى هذه c'est diminuer le retrait, rapprocher le paragraphe de la marge, هذه كتقرب ليا la marge, وهذه العكس ديالها كتبعد على la marge, d'accord, la marge gauche bien sûr. Donc غادي augmenter le retrait gauche. لاحظوا معايا كنزيد كنشوف انا وهنا كيبان ليا في la règle شحال بغيت انا في ال retrait. Supposons بغيت مثلا 9 سنتيم ولا بغيت 10 centimes, d'accord. Donc في حالة الا زدت بزاف في ال retrait يمكن لي نرجع بهذه اللي قلنا, c'est pour diminuer ولا réduire le retrait. Voilà. D'accord. Les images maintenant. Donc des images, soit télécharger des images sur Google وديرهم هنايا ولا كتاخذ des images clipart. Donc غتمشيو insertion غتلقاو image clipart. Donc image en ligne ولا image clipart. Donc انا غناخذ هاد image و les dossiers, انا déjà عندي un dossier داير فيه les images ديالي داير في disque local D. غنمشي disque local D وغادي نقلب على ال dossier اللي فيه les images clipart. D'accord. فين هو؟ هو هذا. وهنا نقلب على une image, ندخل par exemple ناخذ l'image. Sinon راه تمشي جوجل وتيليشارجي تختار l'image اللي بغيتي نتايا على حساب ال document اللي بغيتي تخدم به. وكناخذ une image كما كانت. حنا كيهمنا هو ملي كندير l'image اش خصني ندير. Donc غناخذ par exemple, sais pas, ناخذ هادي ça va. Voilà. Donc l'image انا باش نتحكم في l'emplacement ولا في ال positionnement ديالها خاصني ضروري نبدل l'habillage, style d'habillage. Donc عندنا deux possibilités, soit في ال format كنجيو l'habillage وكناخذوا l'habillage اللي بغينا. Donc في هاد le cas اللي عندنا حنا غناخذوا devant le texte, d'accord. Sinon يمكن لي ندير bouton droit وغنلقى habillage du texte, habillage, وناخذوا l'habillage devant le texte. D'accord. كاين d'autres cas اللي غناخذوا فيهم rapproché ولا derrière le texte ولا devant le texte على حسب اش باغي نتايا. Donc هنا هاد l'image دابا يمكن ليا نديبلاسيها, je vais la mettre ici par exemple, ويمكن ليا نتحكم في la taille ديال l'image ديالي نكبرها شويه. C'est bon, ici par exemple. غادي insérer une deuxième image. Donc غنمشيو insertion, image, غندخل le dossier اللي déjà غناخدو par exemple هادي. Donc هادي غنمشيو غنديرو لها l'habillage حتى هي نفس الطريقه, habillage position, pardon, habillage, ونديروها devant le texte. Sinon نكليكي bouton droit, habillage, ونديروها devant le texte. Très bien. Par exemple هاد l'image غنديروها هنايا وغادي نكبر في la taille ديال l'image ديالي بحال les formes automatiques في هاد les petits carreaux هنايا, ويمكن ليا نكبر l'image ديالي. C'est bon. Donc voyez بان ال document خدمت فيه les formes automatiques وخدمت فيه les images وشفنا كيفاش يمكن ليا نتحكم في ال retrait ديال واحد ال texte, donc soit من augmenter ال retrait ولا diminuer ال retrait, d'accord. Voilà. Donc حنا كملنا l'exercice ديالنا. يمكن ليا نزيد واحد la couleur de fond, couleur d'arrière-plan. غنمشيو ل création s'il vous plaît, غنلقاو couleur de page, la couleur de page. Donc غناخدو une couleur par exemple, غناخد هاد la couleur هادي. Je vais l'enregistrer sur le bureau. Donc غنمشي ندير fichier, enregistrer sous. هنا غناخد ordinateur, غنقلب على l'emplacement غنسجل فيها le bureau, وهنا غادي نعطي un nom. Donc غنسمي invitation par exemple, nom de fichier غنديرو invitation, وهنا راه enregistrer sur le. Bureau. Enregistrer. Vous voyez ici في la barre de titre غتبدل عندي خات السميه اللي سجلتو بها. Donc غادي نسد دابا le fichier و bien sûr غادي نلقاه sur le bureau, invitation, ندخل ليه. Donc هذا هو le document ديالنا. Donc نشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس الخامس من سلسلة دروس تعلم l'Excel من الصفر. Donc اليوم غادي نكملوا في les fonctions logiques. في الفيديو اللي فات يعني الدرس الرابع كنا بدينا في la fonction si. Donc عندنا un autre exercice toujours في la fonction si, يعني les fonctions logiques. Donc هنا عندنا واحد le tableau de deux colonnes, la première colonne فيها l'âge و la deuxième colonne فيها statut. Donc حنا normalement اش بغينا في هاد la colonne؟ اش غنديرو ال calcul اللي غنديرو هنا؟ كيقول لي statut égal majeur si l'âge est supérieur à 18 ans. Donc الا كانت l'âge ديال هاد les personnes supérieur على 18 ans خاصو يكتب لينا هنايا ولا يعطينا واحد le message هنا في statut majeur, d'accord, و statut égal mineur الا كانت l'âge inférieur على 18 ans. Donc هنا le cas اللي غادي نخدمو عليه راه باين clair. Donc غادي يكتب لينا هنايا majeur si l'âge est supérieur على 18 ans وغيكتب لينا mineur الا كانت l'âge inférieur على 18 ans. Donc هنا غادي نخدمو ب la fonction si. Alors كنكليكي هنا في la première, donc غنشوفو statut ديال la première personne. Donc غادي نمشيو ل if les x وغناخدو la fonction si. Sinon نقدر ندير la recherche par catégorie. Donc حنا déjà عارفين بان la fonction ديالنا هي داخله في les fonctions logiques. نقدر نكليكي هنايا ou sélectionner une catégorie. غادي نقلبوا على catégorie fonction logique. Voilà, la voilà, il y a des logiques. Vous voyez ici, on a plusieurs fonctions logiques. حنا كتهمنا la fonction si. Donc ناخذ si وغندير OK. Donc هنا كيعطينا هاد la boîte de dialogue هنا test logique, ça veut dire la condition ديالنا, normalement la condition ديالنا هي si l'âge est supérieur 18 ans. Donc test logique غنديرو على l'âge. Donc غنكليك على l'âge ديال la première personne. Donc ما كنكتبش l'âge, donc كنكليك على cellule حيت normalement la fonction غتقلب هذيك la cellule, ال contenu ديالها, la valeur اللي كاينه فيها, d'accord. Donc هنا غنديرو supérieur على 18 ans. Donc alors supérieur à 18 ans, إلا لقى la valeur supérieure, valeur supérieure خاصو يعطيني majeur, d'accord. Donc حيت هو normalement la fonction غتمشي تفيريفي في la cellule C8 est-ce que la valeur اللي كاينه فيها est supérieure 18 ans. إلا لقاتها supérieure, donc valeur c'est vrai, ça veut dire راه لقاتها supérieure, غيجي يكتب لينا quoi? Majeur, d'accord. غادي يكتب لينا majeur. Valeur c'est faux كتعني العكس, d'accord. Valeur c'est faux كتعني الا كانت inférieur. Donc pas la peine ندير si اخرى ونقول لي si l'âge inférieur, non. Normalement la fonction si راه كيفهم بانك ملي كدير valeur c'est faux, ça veut dire le contraire ديالها, d'accord. Le contraire ديالها inférieur. Donc اجينا شنو ال message اللي غيعطينا الا كانت inférieur؟ غيعطينا mineur. Donc voilà, mineur, tout simplement. Donc هادشي اللي كاين في هاد l'exercice. Donc la fonction غادا تمشي la case ولا غتمشي la cellule C8 غادا تفيريفيي الا لقاتها supérieur غتعطينا majeur, mais الا ما لقاتها supérieur صافي لقات العكس ديالها غتكتب لينا mineur. Donc هنا normalement غتكتب ليا mineur. علاش؟ حيت لقات بان l'âge inférieur, d'accord. واخا حنا ما كتبناش في la fonction inférieur ولكن حيت la valeur c'est faux كتعني بان la valeur راه العكس ديال هاد la valeur الاولى, العكس ديال test logique, d'accord. حنا درنا supérieur, valeur c'est faux كتعني بان العكس ديالها inférieur. Donc c'est pourquoi هنا عطاتني mineur. Donc je recopie la formule, sinon غنعاودوها pour la deuxième personne et après نديرو recopier, d'accord. غير باش تفهموا مزيان غادي نعاودوها في هاد le deuxième في la deuxième personne. غنمشيو ل if les x غناخذوا la fonction. Donc قلنا soit نديرو la recherche par catégorie, d'accord. غنجيو logique وغناخذوا la fonction si وغندير OK. Donc قلنا لنا test logique si l'âge, d'accord, C9 est supérieur, d'accord, elle a 18 ans, d'accord. نقدر نقلبهم نقول لي inférieur, ما غادي نقلب حتى ال message. الا قلت inférieur هنا غيولي عندي هنا mineur عاش majeur, d'accord. Donc حنا نخليوه supérieur, donc غنجيو نكتبو majeur, d'accord, majeur والعكس ديالها mineur. Donc là, normalement, toujours غادي يعطيني mineur حيت l'âge ديالنا inférieur à 18 ans. Donc maintenant, pour recopier la formule, كنجيو لهاد le coin inférieur droit حتى كيعطيني واحد plus noir. D'accord? لاحظتوا معايا le curseur il se transforme en plus noir. Donc غادي نكليكي هنايا ونجر حتى الاخر. Voilà. Donc هنا automatiquement كيعطيني هنايا بحال par exemple ici de 20 ans, donc يعطيني majeur. هنا 22 ans, donc majeur. هنا mineur puisque l'âge ديالو est inférieur à 18 ans. هنا majeur, l'âge est supérieur. كتمشي كتفيريفي في هاد la case، الا كانت supérieur راه majeur، ولا كانت العكس راه كيعطيني bien sûr mineur. حتى après, supposons هاد السيد après par exemple 11 ans غيولي في l'âge ديالو شحال؟ 19 ans. Donc automatiquement انا ملي غادي نبدل l'âge, pas la peine نمشي نعاود ندير la fonction في la colonne statut، غندير غير entrée. لاحظوا معايا بان la valeur كتبدل، كتولي majeur. حيت علاش؟ في la fonction كتمشي la cellule C8 وكتفيريفي le contenu ديالها، كتفيريفي la valeur اللي فيها. C'est pourquoi automatiquement le message ديالنا هنا كيتبدل من mineur majeur. D'accord? Voilà, c'est tout pour l'exercice. نشوفكم l'exercice الجاي إن شاء الله.